Prensesim kahvaltısını ediyor mu acaba? Hı hı. Aferin sana. Dayıcığım. Hoş geldin. Hoş buldum. Hoppa. Dayıcığım avukat oldun mu? Öyle hemen olmuyor bu işler küçük hanım. Ver bakalım dayı bir öpücük. Nasıl geçti sınavın? İyi geçti. Doğan Yener tam düşündüğüm gibi bir adam çıktı biliyor musun? Hiç hayal kırıklığına uğramadım yani. O zaman hayırlı olsun diyelim mi? Son aşamaya kadar acele etme annem. Tamam hadi. Hadi geçin bakalım. Hadi gel. Hadi koydum çayınızı. Ceyhun! Oğlum koydum çayını gel. Geldim. Vay. Benim presentable kardeşim benim. Nasıl geçti sınav? Geçmemiş. Bir tane daha varmış. Allah ya. Sen bilir kişi misin ya? Ha? Otur hadi. Dur ben bakarım. Tamam. Nasılsın Ceyhun? İyi. Ne oldu bizim para? Kazandık mı? Haber vermedin, kalktık geldik. Kazanacağız Salih Bey. Ama birkaç gün daha beklememiz gerekiyor. Oğlum bak, eşten dosttan bulduk, buluşturduk. Onlara da mahcup olmayalım. Estağfurullah Salih Bey. Mahcup olmak söz konusu değil. Söz verdiğim gibi size paranın 2 katı. Ne zaman koçum onu de bana. En yakın zamanda. Güney cephe mi burası? Bol da güneş alır ha. Ev kendinizin mi? Ya evet de Salih Bey ben kazanıyorum zaten. Ama bana 1-2 gün verin sadece. Tahsil edecek bir şeyler var yani. İyi, senden haber bekliyorum o zaman. Zaten nereye kaçacaksın? Senden tahsil edemezsem ailenden alırım. Benim param çok kıymetlidir, çok tatlıdır. Haberin olsun. En kısa zamanda cebimde olursa sevinirim. Hadi eyvallah. Kim geldi abi? İş yerinden geldiler ya. Ne oldu, kötü bir şey mi olmuş oğlum? Yok fabrikada sayım yapacaklarmış da. Onun için çağırdılar beni. Eve kadar bunu söylemek için geldiler. Ha, senin telefonun mu bozuk? Yok ya siz yapın kahvaltıyı ben bir gideyim. Görüneyim fabrika işteyse. Akşam gelirim ben. Bu çocuğun bir sıkıntısı var, ben biliyorum. Ben konuşurum annem. Sen merak etme. Hayırdır inşallah. Ben anlamadım. Ne şimdi herkes çözdüyse bu şifreleri? Bilmem. Olabilir. Onu da düşünmüşlerdir. Ha ama bak mekanı iyi gizlemişlerdi. İkinci aşamada ne yapar acaba? Bilmiyorum ki. Gidip bir görmem lazım. Abla sen staja başladığında bırakacak mısın bu emlak işini? Yani aynı anda zor olacak tabii ama mecbur bir süre devam edeceğim. Para kazanabilecek misin? Ay, tabii ki. Sen hiç merak etme. Hem artık bunları düşünme, sen sınavına odaklan. Ben hazırım zaten. Deneme sınavı sonucum iyi geldi. Ay harika. Aynen böyle devam et. Sakın pes etme. Benim birazdan hazırlanıp çıkmam gerekiyor. Sana söylemiştim, hatırlıyor musun? 2 aydır satılmayan bir ev vardı diye. Evet. İşte ona müşteri gelmiş. Bir gidip ona bakacağım. Çok iyi. İnşallah evin durumu iyidir. Satılırsa çok rahat ederiz. Sen de oyun ablalığı yapmak zorunda kalmazsın. Yani en azından böyle 1-2 ay falan rahat etmiş olursun. Ablacığım ben seviyorum işimi. Bana iş gibi gelmiyor.
Abla. Merve ne zamandır buluşalım diyordu da. Ben acaba bugün onlarda kalabilir miyim? Bakarız Banu. Ama zaten ne zamandır evdeyim. Hiç dışarıda çıkmadım. Lütfen. O zaman şöyle yapalım. Sen Merve'ye söyle o bize gelsin. Ben dışarı çıkmayayım yani. Yani şu kardeşinin dışarıda eğlenmeye hakkı yok. Aşk olsun abla lütfen. Ablacığım. Abla lütfen. Ay iyi tamam. Ama o telefonunu yanından ayırmak yok. Ben teşekkür ederim. Ablaların en güzeli. Sen şimdi kalk, ben burayı toplarım. Hazırlan. İyi hadi bakalım. Sabah erkenden çıkmışsın. Nerelerdeydin? Güvenlikçiler söyledi. Halletmem gereken bir işim vardı da. Ha. Neymiş bu halletmen gereken iş? Staj için başvurduğum hukuk bürosunda seçmelere katıldım da. Ben İlhami Bey'in ofisini ayarlamıştım ya sana. Ben sizin ayarladığınız değil, kendi seçtiğim yere gitmek istedim. Tamam, öyle olsun. Hangi hukuk bürosuymuş bu? Yenertan Hukuk Bürosu. Bize karşı dava açan adam o. Biliyorsun bunu. Yanında konuşmuştuk. Evet de benimle bir problemleri yok ki. Konu kapanmıştır. Staj için başka yere bakacağım ben sana. Yenertan her avukat adayının çalışmak istediği bir şirket. Onlarla davalıksın diye bu fırsatı geri tepecek değilim. Hale. Yeter artık. Tamam. Tamam Nuracığım ya bırak. Kız istediği gibi konuşsun. Ayrıca haksız olan sensin. Aşk olsun Halecim ya. Gerçekten bak bu sözüm beni şimdi incitti ha. Kızım sen kimin tarafındasın? Ay ben kimsenin tarafında değilim ya. Saygısız. Ya Nuran bir dur ya. Gitme kızım üstüne. Ne demek üstüne gitme canım? Benim kocama kimse saygısızlık yapamaz. Kızım bile olsa. Abi ne yapıyorsun ya? Hamlanmışım ya. Tabii bilgisayarın karşısında otur otur normal. Spor yapıyorum. Sen ne yapıyorsun? Bilgisayarı ne yaptın? Yapacak bir şey yok. Servisi aradım. Sıfıra yakın fiyat çektiler. Staja başlar başlamaz alacağım artık bir tane. Birkaç gün idare edeceğim. Birkaç gün daha diyorsun da müdür paran olmadığını öğrendiğinde kovalar seni İzmir'e doğru. Ha, sen onu diyorsun. Biz aramızda anlaştık oğlum onunla. Nasıl ya? Sağ olsun. Hemen anladı başının derde gireceğini. Görsen senin müdür nasıl mahcup, nasıl mahcup. Ben de çok üzerine gitmedim tabii. Bir hafta falan kalacağım deyince lütfen misafirimiz ol dedi. Ben de ölmez sağ kalırsam neden olmasın dedim. Yuh artık kuzen ya. Gerçekten korkulur senden. Gerçi sen küçükken de böyleydin. Dondurmaları, midyeleri yiyip kusma taklidi yapardın para ödememek için. Hayatta kalmayı küçükken öğrendim oğlum ben.
Aferin sana. Hı? Hoş geldin dayıcığım. Oğlum hoş geldin. Aç mısın? Sana da bir şeyler hazırlayayım mı? Yok ben elimi yüzümü yıkayıp yatacağım anne biraz ya. Bu saatte. Ne yatması oğlum? Sen şöyle geç otur da bir yüzünü göreyim ben senin. Oğlum otur şuraya. Dilara, doydun mu sen? Çoktan. Ay ne diyorsun? O zaman sen hemen odana git bir masal kitabı seç, tamam mı? Tamam. Hadi, hadi. Aferin. Seni yerim. Oğlum. Geç şuraya. Geç. Bir yüzünü göreyim 2 dakika. Bir şeyim yok anne ya. Yorgunum biraz. Yok. Var. Bir şeyin var. Ben anlıyorum. Sen o gözlerini ne zaman kaçırsan başımıza bir şeyler geliyor. Bu sefer başımıza nasıl bir iş açtın? Hı? Çok mu büyük? Ceyhun, Anne büyük. Bir salaklık ettim. ne oldu? Ya hiç tanımadığım insanlarla iş yapmaya kalktım. Ne iş yaptın oğlum? Anne boş ver ya. Boş ver, anlatılacak gibi bir şey değil bu, boş ver. Ceyhun delirtme beni. Adam gibi anlat şunu ya. Ne? Ben birinden tüy almıştım. Bir de 1 verip 5 kazanacaktım. Adamın verdiği paranın 2 katını adama geri verecektim. Ben de yoluma bakacaktım. Olmadı. Ceyhun, adamların parasını mı batırdın sen? Bana bak, sabah kapıya gelen adamlar onlar mıydı? Ne diyorlar, ne istiyorlar oğlum? Anne ne diyecekler? Ne diyecekler anne? Ne diyecekler? Verdikleri parayı benden geri istiyorlar adamlar. Kaç para? Anne çok para. Çok para anne. Ne kadar çok? Annem ben halledeceğim. Bak ben halledeceğim. Sizlik bir durum yok. Ben hepsini halledeceğim. Nasıl halledeceksin? Hiç düşünmüyor musun? Adamlar kapımıza kadar gelmişler, evimizi biliyorlar. Ya sana bir şey olsa kardeşine, yeğenine... Ben ne halde olurum sen bilmiyor musun ya? Annem tamam. Bak tamam ben halledeceğim hepsini. Hayır ya. Neyle halledeceksin? Daha aldın kredinin borcunu ödemedin. Bırak Ceyhun. Biliyorum anne. Biliyorum anne. Ne yapacağız biz? Ah be oğlum be. Ne diyeyim ben sana? Ne yapacağız biz? Anne bulacağım bir yolunu. Ne yapacağız? Bulacağım bir yolunu. Hale. Neden kilitleniyor bu kapı anlamıyorum ki. Kaç kere söyledim. Hale açar mısın? Hale. Efendim anne. Şimdi gidiyorsun ve yaptığın terbiyesizlik için Tahsin'den özür diliyorsun. Ben kimseden özür falan dilemiyorum anne. Ben doğruları söylüyorum. Yalan mı? Ya şirketin dağıttığı ürünlerin etiketi değiştirilmiş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sus dedim sana. Kapının önüne mi koyduracaksın bizi? Anne koyarsa koysun. Senle ben bir olduktan sonra başımızı sokacak bir çatı buluruz elbet. Neden bu kadar korkuyorsun? Korkma. Aptal olma. Korktuğumdan mı sanıyorsun? Şu yaşadığımız hayatı canımız çıkana kadar çalışsak bile sağlayamayız biz. Ne? Yalan mı? Kim okuttu kızım seni özel okullarda? Altına arabayı kim verdi? Üstündeki kıyafetleri bile Tahsin alıyor bize. Tahsin'i tırnaklarımla kazandım ben. Senin şu kör gururuna yedirtmem lazım. Anne yeter. Yeter sus. Yeter. Hale. Halecim. Tahsin. Sana öz babandan bile daha çok babalık yaptı. Onun hakkını ödeyemeyiz biz. Şimdi gidiyorsun ve babandan özür diliyorsun. Ya baba deme şu adama. Babam değil o benim. Ya nedir senin bu kinin, nefretin? Ne yaptı Tahsin sana? Söyle.
Savcı Muzaffer Karaman'ın oğlu. Muzaffer Karaman. Açığa alınan savcı Muzaffer Karaman, Sokrates'in savunmasından alıntı yaparak savunmasını tamamladı. Beni suçlayanların sizi nasıl etkilediğini bilemiyorum. Ama öyle ikna edici konuşuyorlardı ki ben bile kim olduğumu unutacaktım. Buna karşın tek bir doğru laf etmediklerini söylemem gerekir. Hakkımdaki tüm iddialar yalandır ve hiçbirini kabul etmiyorum. Savcı Muzaffer Karaman. Ah, ne zaman geldin sen? Yeni geldim anne. Abim evde mi? Evde geldi. Sen ne yapıyorsun? Açmışsın yine plakçılarında. Aa. Hey gidi eski günler diyorsun ha. Öyle. Sen ağladın mı? Yok hayır öyle isimlere bakıyordum. Hani biraz duygusallaştım. Keşke babam bizimle olsaydı. İnsan ne güzel olmuş. Çok güzel bakardı. Gerçekten öyle sevdiğini falan söyleyemezdi ama... ...böyle kalabalıklarda gülerken ilk bana bakardı. Ben o zaman anlardım beni çok sevdiğini. Sen de ona bakar mıydın? Bakmaz mıyım? Benim dünyada bu gözlerim babamdan başkasını görmedi zaten. Aa bak. Bu eve aldığımız gün çekilen fotoğraf. Evet. Çok iyi hatırlıyorum o günü ben. Evet. De sen nasıl hatırlıyorsun? Çok küçüktün daha. Vallahi hatırlıyorum. Bu gömleği babam almıştı o gün. Evet. Ha. Hayrola anne? Sen niye eskilere gittin? Ne bileyim. Şimdinin hiç tadı tuzu yok zaten. Şu halimize bak. Hep bir tedirginlik, bir endişe içindeyiz. Anne. Sen merak etme. Hepsi bitecek. Bak çok az kaldı. Evet. Anne şu sünnet fotoğraflarınızı. Nasıl ya? Nasıl? Nereye saklayacağız? Deliye bak. Ya bak çok garip duruyor ben alayım. Ya bunu. niye garip dursun? Aa, delirdin mi? Bunlar bir de kalacak albümde. Sünnet hatırası onlar. İyi tamam. Sakın elleme ona göre. Tamam anne. Tamam. Ay güzel olmuş. Selam Merveciğim, nasılsın? İyiyim
ablacığım. Siz nasılsınız? Banu nasıl? Tatlım bir kapı çalıyor. Ben arayacağım seni sonra. Selam abla, ne haber? İyi. Nasıl geçti Merve'lerle akşamınız? Çok iyi, çok selam var sana. Şarj aletini arıyordum da. Konsere gidiyoruz değil mi? Banu bana yalan söyleme. Dün gece Merve'lerde olmadığını biliyorum. Niye bana yalan söylüyorsun? Neredeydin? Ben Dilek'lere gittim. Şimdi sen onu tanımıyorsun diye de Merve dedim. Özür dilerim. Beni hemen Dilek'le tanıştır. Tamam, tanıştırırım. Tamam, çağır gelsin. Hadi Banu, hadi. Abla sen güvenmiyor musun bana? Banu sen bana yalan söyledin, farkında mısın? Gözümün içine baka baka yalan söyledin sen. Özür dilerim, ben izin vermezsin diye. Ya benim adıma kendi başına kararlar verme. İzin veririm ya da vermem, bu seni ilgilendirmez. Eğer izin vermiyorsam vardır ablamın bir bildiği de otur aşağı. Abla tamam, bu kadar büyütmeye gerek yok. Nasıl yok? Sen bana ne zamandan beri yalan söylemeye başladın? Abla. Bak bir kere yalan söyledim. Onda da yakalandım işte. Özür dilerim. Tabii. Haberim olmasa sürüp gidecekti ama değil mi? Gidecekti tabii. Yapma. Yalan yalanı doğurur. Sonra kim olduğunu unutur insan. Bak, sakın bir daha bana yalan söyleme. Duydun mu beni? Bu aramızda daha büyük sorunlara yol açar. Bak sakın. Ya özür dilerim abla, ben sadece eğlenmek istedim, o kadar. İstersen bir daha Dilek'le de görüşmem, söz veriyorum. Yeter ki kötü bakma bana, özür dilerim. Gel buraya. Merhabalar, Bahar ben. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hadi canım. Buraya kadar zahmet edip gelmişsiniz. Ayaklarınıza sağlık. Umarım güzel bir gün yaşatabiliriz sizlere. İyi eğlenceler dilerim. Şarkılarımıza da eşlik ederseniz çok sevinirim. Ay yok artık, daha neler. Düşer durur aklıma, bir neden bulur düşler. Rüzgar savurur nemi, bir sebebim olur. Ne yakar ne söndürür, bir umut bizi güldürür. Yolumu kendim çizdim, takip eder yağmur izimi.
geçersin yeniden. Unuttuğun mutluluk parlasın aniden. Gelir geçer dertler, ferah tut içini. Söyle içinden geçen ne varsa aşka dair. Umut yaşarsın yeniden. Unuttuğun mutluluk parlasın aniden. Gelir geçer dertler, ferah tut içini. Söyle içinden geçen ne varsa aşka dair. Yaşarsın yeniden. Unuttuğun mutluluk parlasın aniden. Gelir geçer dertler, ferah tut içini. Söyle içinden geçen ne varsa aşka dair. Nasıl geçti günün? Tanışabildin mi mutsuz çiftimizle? Sorma. Korkunçtu. Onları da barıştırmaya çalışmadın mı? Yani denemedim dersem yalan olur. Ama boşanmak için bu kadar nedene sahip olan başka bir çiftle tanışmamıştım daha önce. Tuhaf değil mi? Oysa insan sevmek için nedene ihtiyaç duymuyor. Vay. Bakıyorum hukuk konusundaki doktorandan sonra şimdi de ilişki profesörü kesildin başımıza. Biz de bir şeyler biliyoruz Tülin Hanım. Bu arada bakabildin mi programına? Ne zaman gidelim babama? Tülin, Doğan ben düşündüm. Bunu yapamayacağım. Yapamam yani. Hiçbir şey yokmuş gibi babanla yemeğe gidemem Doğan. İyi geceler. iyi geceler Tülin. İpek? İpek! İpek!